Hi guys, birthday ko ngayon kaya kakain kami sa labas. Guys, gumising kami na maaga dahil pupunta kami doon sa iFood kasi birthday ko. Happy birthday to me. Birthday ko ngayon. So yun guys, hindi kami nag-almusal kaya for nakain ng masala mga person mamaya. Ano kayang kakainin ko? Ako naman, kwek-kwek. Kwek-kwek lang kakainin mo? Yes. Inantok na po ang mermaid. Ganda, mermaid na pango. Tingin, birthday girl. Bakit hindi pa tayo maandar? Thank you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Labo. Chay, ah. Chay, Mala. Oh, mabalagbag. Galing ah. Napinay.
Go! Galing ah! Yay! Bubuksan ko na guys ang regalo sa kanito, Ton.